Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Uru ginwang Namjan kaw, November 13 ya shana hkying 4 manit 30 aten daram hta, Myen Hpyen Gumshan Dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni shara masum kaw gasat gala byin ai lam nga ai. Namjan Awnglan, Namjan Sengja hte Namjan Ga Hkyeng Bum shara hkan dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshan Dap hpe KIA hpyen hpung ni wa htim gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai re hpe na chye lu ai. Dai shara hta sha November 14 ya jahpawt hkying 6 manit 47 aten daram kaw nna, Myen Hpyen Gumshan Dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi bai matut byin ai lam nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshan Dap maga na hpyen bungli hte wa gap gasat ai lam mung nga ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshan Dap Hkamaya 111 ni dap jung nga ai Namjan hpyen dap post ni hta lai wa sai aten Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni dap jung shara jahkrat nga ai kaw, Myen Hpyen Gumshan Dap ni wa htim gap ai majaw, yen kau da ai shara ni rai nga ai hpe mung matut chye lu ai.